Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang hari ini, dalam masa yang agak terbatas, saya dimintakan untuk menyampaikan sedikit tazkirah pada petang hari ini yang bertajuk mungkin Ramadan terakhir kali ini. Jadi tajuknya ini sebenarnya kita bertitik tolak daripada apa yang tadi dibacakan surah oleh adinda saya, awangku Yusuf, daripada surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu untuk menunaikan ibadah puasa Ramadan sebagaimana puasa ini yang telah diwajibkan ke atas orang-orang yang telah terdahulu daripada kamu, la'allakum tattaqun. Nilai daripada puasa ini ialah mencari dan menggenapkan kehidupan kita ini menjadi orang yang lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebenarnya matlamat kita berpuasa ini yang selalu dilaung-laungkan oleh mubaligh, penceramah, khotib-khotib kita di mana-mana sepanjang bulan Ramadan. La'allakum tattaqun. Moga-moga kita menjadi orang yang lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan pada petang hari ini menyebutkan tentang nilai-nilai takwa ini terlalu banyak, tuan-tuan. Tapi saya ambillah mungkin satu atau dua yang menjadi suatu fokus kita, bagaimana kita untuk menjadi orang yang bertakwa ini. Pertama di antaranya ialah sikap hidup kita yang sentiasa bersabar. Ya, hidup ini banyak cobaannya. Umat Islam disuruh dalam apa keadaan pun selalu bersabar. Jangan mudah menggelabah. Ya. As-sabru adhiya, sabar itu kata Nabi sebahagian adalah cahaya. As-sabru nisful iman, sabar itu merupakan sebahagian daripada iman. Maka oleh kerana itu puasa mendidik kita banyak bersabar. Ya, sabar mulut. Ya, jangan kita memperkatakan perkataan yang tak betul, yang disebut dengan bahasa agamanya disebut riba. Ya, Ramadan mendidik kita mengurangkan bicara yang bukan-bukan. Apatah lagi yang sifatnya mengkeji, mengupat. Aku ni apa ya, Fatmah? Sebetulnya aku ni bukan mengelimun, bukan fitnah, tapi aku ni begini. Kau tahu tak sipulan, diburukkanlah. Kata pula yang mendengar, dia lagi tambah pakai ajinomoto. Betul itu. Aku lagi tahu begini, begitu. Ya. Hindarilah memperkatakan keburukan orang lain, tak payahlah. Biarkanlah dia dengan aib membuka aib orang, karena orang yang suka membuka aib orang nanti aibnya akan dibukakan Tuhan nantinya di hari akhirat. Maka oleh karena itu jangan, ya, berapa banyak karena mulut badan binasa ini. Kerana mulut santan binasa, kerana mulut badan binasa. Itu ya. Mulut membawa kamu masuk surga, tapi mulut juga akan membawa kita masuk neraka. Maka oleh kerana itu, bicara itu, kata orang-orang Melayu, bicara itu nilainya perak, diam itu nilainya emas. Maka oleh kerana itu, kalau tak ada yang penting-penting, jangan kita bercakap yang bukan-bukan. Dan ini bukan saja sepanjang bulan Ramadan. Bulan Ramadan hanya sebagai suatu madrasah pendidikan buat kita. Tapi sikap ini kita bawa sampai kita mati. Kurangkan kita bicara yang bukan-bukan, ya, yang menyakitkan hati orang. Jangan, ya. Ada penyakit ini ibu-ibu kita, ya. Penyakit SMS sudah selalu diperkatakan orang, ya. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Ya. Kalau ada orang mendapat kebahagiaan, kejayaan, dia sukses hati.
memanglah dia begini begitu, jangan ya. Ataupun dia senang melihat orang mendapat susah melihat orang senang melihat orang susah. Kalau ada dapat musibah, dia rasa lah itu, memanglah dia itu begini begitu. Jadi sikap-sikap yang seperti ini, kurangkan kita bicara yang bukan-bukan, yang mencarut, yang menjadikan hati orang, hindari. Mulai daripada sekarang sampai ke bulan-bulan yang akan datang, sampai kita mati meninggalkan dunia yang fana ini. Kenapa? Ramadan, mungkin ini Ramadan kita terakhir, tuan-tuan. Tidak ada jaminan kita akan sampai lagi ke Ramadan akan datang ya, tidak ada jaminan. Saya tahun-tahun yang lalu pun selalu berceramah memperkatakan seperti ini juga. Tak ada jaminan kita untuk berRamadan tahun depan. Walaupun alhamdulillah tahun ini dapat juga kita berRamadan, tapi tidak ada jaminan untuk kita sampai lagi ke Ramadan yang akan datang. Bahkan minggu depan, bulan depan, tahun depan, mungkin nyawa kita akan dikembalikan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat saya di Perkis, dia ahli majlis tertinggi Perkis, pernah menjadi Setiausaha Agung Perkis. Orangnya baik, mesra, ramah. Kalau tak silap saya lebih kurang hari Sabtu saya menelpon dia, ya, hari Sabtu pagi dia menelpon, saya telepon, saya mau buat appointment, mau jumpa dia. Dia bilang, okey, hari Rabu kau jumpa saya di Pejabat sebelah petang. Hari ini saya mau terbang ke Sandakan. Dia terbang ke Sandakan hari Sabtu. Ada satu majlis di Bukit Garam yang dihadirinya. Tiba-tiba mendengar kabar malam jam 3 pagi dia telah menghembuskan nafasnya yang penghabisan di Lahad Datu di sebuah hotel bersama istrinya dan anak-anaknya, yang dia sendiri tidak menjangka yang dia akan berpulang ke rahmatullah sehat. Hari Rabu saya mau jumpa dia, hari Sabtu malam dia meninggal. Inilah kehidupan. La haula wala quwata illa billah. Yang pulang ke kota Kinabalu bukan lagi dia, tapi mayatnya diterbangkan. Saya tunggu mayatnya di airport sana malam-malam. Ada Datuk Yahya Husin pun ada masa itu malam tu. Malam tu juga dikebumikan. Di mana? Tu, di dekat jabatan cetak lama tu. Di bawah pohon-pohon yang rindang, ya, pepohonan yang sepi sunyi, tiada siapa-siapa di sana. Kita seorang diri, tuan-tuan. Ya, dikepit dalam bumi. Hobi atau tidak hobi, begitulah kita. Suka atau tidak suka, Tuan Haji Yunus tinggal nama saja. Ini beliau kita Datuk tentu kenal baik ya, dia ini orang yang mesra ya, tapi begitulah Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan. Belum sampai 100 hari dia meninggalkan dunia yang fana ini. Ramadan ini dia tak sempat berRamadan, itulah dia. Itulah dia. Itu maknanya kita hidup ini, tuan-tuan, selagi hidup ini kita gunakan, kita ini mesti menjadi orang yang baik, orang yang suka berbuat baik. Khairun nas anfa'uhu linnas. Kata Nabi, sebaik-baik hendak jadi manusia, manusia itu mesti berguna kepada manusia yang lain. Ada gunanya kita ini, tuan-tuan. Ada gunanya kita, ada gunanya saya, ada gunanya saudara Haji Min, ya. Kita ini semuanya ada gunanya. Paling tidak ada gunanya kepada istri kita, kepada keluarga kita. Jangan di rumah pun kita disumpah-sumpah suami, ataupun di rumah disumpah-sumpah istri kita. Mudah-mudahan nampaknya suaminya pulang, ya, pulang pula ni harimau tu, tak apanya dia pulang. Tak suka dia pulang suaminya. Itulah kehidupan, ya. Jadi kita mau anfa'uhu linnas, kita berguna. Ya, berguna bagi kita ini. Selagi hayat di kandung badan ada gunanya kita buat baik. Waf'alul khair la'allakum tuflihun. Kata Allah, sentiasa kamu buat baik, semoga kamu menjadi orang dapat kejayaan di dalam kehidupan ini. Jangan kita berpikir, kalau aku buat baik apa yang dia bagi sama saya? Bukan, itu bukan urusan kita. Ya, jangan kita nak buat baik, saya mau buat baik sama Haji Min, ya, Haji Min balas sama saya, tidak.
Kebaikan itu akan dibalas oleh Allah daripada sudut-sudut yang lain. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah sebutkan, aku akan beri kau rezeki daripada sudut-sudut yang tak pernah kau duga-duga. Ya. Saya sudah pencen ni Datuk Datuk Rashid dekat 20 tahun sudah. Pencen tak ada gaji. Bukan ada gaji, pencen dah ada. Allah Maha Kaya. Jadi ketua bahagian lagi. Perkis. Pikul, tanggungjawab, buat kerja. Ini saya punya saudara di setiausaha saya yang rajin berbuat, ya. Bukan dia buat kita balas, tapi ada nanti rezeki dia Allah beri dari tempat-tempat yang lain, ya. Ini Ismail 2. Ini seorang penyair kita ini, Datuk. Penyair Sabah ini. Jadi dia baca doa pun macam bersair juga, ya, apa boleh buat, ya. Dia banyak kebolehannya nih, ya. Ismail di Sabah tidak ada duanya, dia saja yang ada dua. Memang namanya Ismail 2. Okey, yang sebelah ditanya baca Quran, saya manfaatkan dia boleh baca Quran, ya. Haji Min ini kita punya pegawai penerangan bahagian, ya. Semua ini kita manfaatkan, ada kelebihan mereka, ya. Berkat amal jamaah inilah kita banyak berbuat kerja-kerja yang besar. Majlis kesyukuran ini tanda kita syukur kepada Allah, tuan-tuan, Datuk. Tanggal 23 Mac yang lalu kita buat suatu majlis yang cukup besar, cukup bermakna, ya, dihadiri oleh Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi yang berhormat Datuk Mustafa bin Sakmu. Alhamdulillah kita buat memperkenalkan balik budaya Sabah dengan tudung sajinya begini, ya. Duduk di lantai. Hari ini kita duduk di meja lagi, alhamdulillah. Untuk apa? Untuk mempertingkatkan dakwah Islam kita. Kita ajak semua potensi yang ada ini untuk mencintai Islam, memperjuangkan Islam selagi hayat di kandung badan. Jangan berhenti. Itu makanya kita punya perkis di Kota Kinabalu ini tidak pernah berhenti. Semua kegiatan maulidnya, Isra Mi'rajnya, sambutan Ma'al Hijrahnya, semua kita akan lakukan. Walaupun dengan yang paling minima ini, kita kecil-kecilan tak apa-apa. Kalau kita buat ini hanya majlis kesyukuran, Puan, ya, daripada usia. Kalau kita hanya buat ini majlis kesyukuran makan-makan, kurang bermakna. Kita isi sedikit dengan santapan rohani. Jadi kurangkan. Bukan buat saya kamu semua, saya juga kita kurangkan bicara yang bukan-bukan. Ya. Yang kedua lagi, sebelum saya tutup, ya, baru pukul 6:02 ada lagi, ya? Okey. Ini tentang bersedekah ini, tuan-tuan. Sebelum saya lupa, kerana kebetulan saya pengurusi bersama, saya ucapkan terima kasih nih kepada Datuk. Ya, tadi malam kami moreh, dia kata apa namanya, nanti kau masuk kau punya akaun. Jadi tadi petang dia sumbang untuk kita punya majlis ini RM1.000, ya, untuk majlis kita. Tengok itu. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ada rezeki yang tidak kita duga-duga. Dia tanya macam mana mau buat? Kita buat begini. Puan M cerita, okey. Nah, Datuk datanglah. Okey. Dia datang, ya. Nanti dia akan memberi lagi sedikit lagi untuk fakir miskin. Kita ini adalah wasilah, hanya penghubung saja. Hanya yang membangkitkan kesedaran. Haji Jalidar tak ada duit, tak ada harta. Gaji pensiun pun tak ada. Tapi alhamdulillah, ya, Datuk, ya. Sampai perkara-perkara yang di luar kemampuan pun kita buat. Kita tolong orang. Ya, macam mana Datuk Rashid ini saya bukan kenal baru setahun dua ni, ya. Lama saya sudah kenal baik dengan beliau, orang yang baik, ya, dengan bersama Datin, alhamdulillah. Inilah potensi-potensi Islam. Di dalam Al-Quran disebutkan itu. Beriman kepada Allah, wa tu'minuna billah wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu Allah sebutkan. Kata Allah, berjihadlah kamu mesti beriman kepada Allah. Ya, adakah mau kamu kutunjukkan perniagaan yang paling beruntung di dunia ini, kata Allah?
hal adullukum ala tijarah tunjikum, adakah mau ku tunjukkan kamu suatu perniagaan yang paling beruntung, yang menghindarkan kamu daripada azab api neraka, min azabin alim. Kata Allah, tu'minuna billah, beriman kepada Allah. Kita tak puasa ni kalau tak ada iman kepada Allah. Keduanya, wa tujahidu bi amwalikum, kamu mesti berjihad dengan harta-harta kamu. Ya, membangun Islam ini tak boleh dengan diri saja, dengan semangat. Nabi dulu pun berjuang menggunakan potensi-potensi orang-orang yang berada. Utsman bin Affan, orang kaya raya. Abu Bakar As-Siddiq, orang kaya raya, habis semua hartanya, disedekahkannya untuk membangun Islam. Kalau tidak, macam mana berperang, membeli senjata, buat senjata, tentu mesti ada uang. Islam mesti dibina di atas dua cara ini. Pertama dengan harta, dengan uang. Yang kedua dengan diri kita. Perkis memang saya mau. Saudara-saudara saya, adik-adik saya perkis di kota Kinabalu ini. Kita ada diri kita untuk sama-sama mengingatkan, memperjuangkan, membangun Islam di Sabah ini. Kita tidak boleh merasa selesa saja Islam di Sabah, tidak. Ya. Kita mesti selalu membangunkan Islam, menyedarkan orang Islam. Bahkan Abu Hasan Al-Maududi menyebut, hari ini kata Abu Hasan Al-Maududi, yang paling penting kita mengislamkan orang-orang Islam. Ya, Puan Zah, selamat datang. Okey. Bukan kita nak mengislamkan orang yang belum Islam saja, tapi yang lebih penting lagi mengislamkan orang-orang yang memang sudah Islam. Itulah tanggung jawab kita perkis. Alhamdulillah, saya sudah dekat 3 tahun ikhlas. Ini sahabat-sahabat saya ini selalu seiring. Saya bayangkan inilah kerja kita. Tak ada duit apa-apa, tapi kita ada tenaga, ada fikrah, ya, ada potensi, ada kebolehan, kita manfaatkan. Maka oleh kerana itulah, dalam kita bertakwa kepada Allah, mengingat kita ini hidup tak tahu bila kita akan destinasi akhirnya, mungkin Ramadan terakhir kali ini. Maka oleh kerana itu, saudara-saudara, saya ingin bercerita tentang fadilat bersedekah ini. Ya, sedekah, kerana bulan Ramadan orang banyak suka bersedekah. Syekh Ali Jabir, seorang ulama yang terkenal di Madinah, dia bernikah dengan orang Jakarta dan lama dia di Jakarta, dan dia meninggal beberapa tahun di Jakarta. Syekh Ali Jabir menceritakan dalam bukunya yang saya baca, dia kata, guru saya di Madinah, suatu masa dia kata, gurunya menceritakan, dia bermimpi, dalam mimpinya itu, wahai Tuan Syekh, kamu cari nama Fulan bin si Fulan, tinggalnya di tempat ini, begini-begini, ajak dia pergi umrah. Tapi mimpi malam pertama dia tak peduli. Ini mimpi hanya bunga-bunga tidur. Ya, Zah. Malam kedua ada mimpi yang sama juga. Itu juga mimpinya. Dalam mimpi itu ada suara mengingatkan dia, kau cari nama si Fulan yang dia tinggal di jalan ini, kampung ini, temui dia dan ajak dia pergi umrah. Dia tak juga peduli. Malam ketiga dia mimpi yang sama juga, Tuan Ketua Kampung. Sama, mimpi yang sama, 3 malam berturut-turut dia mimpi yang sama. Itu juga mimpinya, kau cari hamba Allah ini di jalan ini, kampung ini, dan ajak dia pergi umrah. Alhamdulillah. Jadi sudah 3 kali ini, bukan mimpi main-main, ini sudah 3 malam berturut-turut dia mimpi yang sama. Maka akhirnya dia memutuskan dia mau cari itu, ya. Dia cari itu hamba Allah yang disuruh dalam mimpi itu. Dia cari, sampailah ke kampung yang berkenaan ini tadi. Dia tanyalah, ada nama ini ke di sini? Dia orang bilang ada. Pendek cerita, jumpa. Saya ini nama awak Sepulan. Iya, saya nama Sepulan. Dalam mimpi saya
disuruh mengajak tuan, dia katakan, untuk pergi umrah. Ini di Madinah nih ceritanya nih. Madinah dengan Mekah lebih kurang 400 km jaraknya, lebih kurang ya. Berpikir dia. Jadi dia kata, nanti saya runding sama bini dia. Dia jumpa balik, dia bilang, oke, saya mau pergi umrah, tapi sehari saja. Orang kalau sudah pergi tanah Mekah, kalau boleh selama-lama aja di sana, ya. Kalau musim haji 40 hari, umrah 12 hari, dia sehari saja, dia kata. Oke lah, kata si tuan guru ni tadi. Hari yang ditentukan, maka mereka pun berangkat. Berangkat pagi sampai Mekah, teruslah pergi tawaf, pergi sa'i, ya tahallul, ya habis dah umrah. Dia bilang, mari kita pulang. Jadi tuan saya ni heran, kenapa takbir mimpi ni? Orang ini tak ada apa-apa, bukan ada kelebihan apa-apa. Dia pun bukan orang yang hebat. Dia pun tinggal di rumah-rumah yang kumuh-kumuh, kampung-kampung di desa. Akhirnya kita mau pulang. Naiklah ke kereta. Bila sampai ke kereta mau pulang ke Madinah, sudah umrah, dia bilang, tunggu sekejap, saya mau pergi ke depan Ka'bah balik. Okey, marilah, kata tuan guru. Pergi kembali ke depan Ka'bah. Ditengoknya lah hamba Allah di sembayang 2 rakaat. Ya, sembayang rakaat pertama, okey, rakaat kedua sujud, rakaat yang terakhir dia tak bangkit-bangkit daripada sujudnya. Jadi tuan guru tengok, kenapa dia tak bangkit-bangkit. Jadi akhir lama dia tak bangkit-bangkit, diguyang-guyang oleh si tuan guru ni. Oi, fulan, rupanya ringkas ceritanya, hamba Allah ini telah meninggal dunia masa dia sujud di depan Ka'bah, sebagai sujud yang menunjukkan laki-laki yang begini ini, yang hanya umrohnya pun sekali saja, sehari saja, dia mendapat husnul khatimah. Jadi si tuan guru uruskanlah pengkebumian dia. Dia pun balik ke Madinah. Dia jumpa kepada istri almarhum yang meninggal ini tadi. Jumpa, dia cerita, suamimu takdir Allah meninggal di Mekah setelah umrah. Tak apalah, sudah begitu takdir. Maka si tuan guru bertanya, ini suami awak ini, dia kata, apa amalan dia? Jarang nih tuan-tuan, semua orang ingin mati di Mekah kan, kalau boleh, ya kan. Husnul khotimah lagi sedang sujud itu, sujud terakhir tak bangkit-bangkit. Jadi tuan guru tanya istrinya nih, dia kata, ini suamimu ni apa amalan dia? Maka istrinya bilang, tak ada amalan dia, Puan Zahir, tak ada. Cuma dia ni solatnya biasa macam kita, puasanya biasa, zakatnya biasa. Cuma ada yang dia buat selalu, tuan guru. Suami saya ini selalu suruh saya bila siap memasak makanan ini disuruhnya antar kepada salah seorang nenek tua jirannya. Disuruhnya makan hari-hari. Jadi bila sudah makan si nenek tua ini tadi, yang tak ada saudara ini tadi, lebihan nenek itu tadilah baru dimakan oleh almarhum yang meninggal ini tadi dengan istrinya. Dijadikannya amalan bersedekah makanan nasi. Alhamdulillah tuan-tuan. Rupanya itulah tadbir mimpi si tuan guru ini tadi. Orang yang tak begitu banyaknya amalannya, biasa-biasa saja, ya. Saiful biasa saja amalan dia, sembahyang biasa, tahajud pun jarang-jarang, duhanya pun jarang-jarang, baca Quran pun jarang-jarang, tapi dia istiqomah, suka bersedekah. Hari-hari disuruhnya istrinya makanan yang sudah dimasak, antar dulu kepada jirannya nenek tua ini tadi, kasih makan. Lebihan si nenek itu dibawa pulang, dimakan oleh si arwah ini tadi. Jadi nak cari husnul khotimah, saudara-saudara, istiqomahkan banyak bersedekah, ya. Kita ambil daripada kesimpulan ini tadi, tidak banyak amalan dia tak bangsa yang
tahajud, salat tasbih, itu betul bagus, banyak zikir. Dia simpel saja, manusia memang simpel. Bahkan mau pergi umrah pun sehari saja, ya kan itu. Tapi istiqomahnya dalam bersedekah pada itu. Itulah yang menjadikan dia manusia pilihan Allah. Tengok hamba Allah ini ikhlas. Hari-hari setiap masak sebelum dimakan antar bersama si nenek. Lepas itu baru dia makan selebihan daripada yang telah dimakan oleh si nenek. Sedekah inilah menjadikan dia husnul khotimah. Hari-hari terakhirnya yang baik, mati meninggal di depan Ka'bah. Kita ni kalau mau pergi haji atau pergi umrah, tuan ketua kampung memang kita ingin tuh, kalau boleh aku mati di Mekah. Walaupun akhirnya pulang juga kita ke KK, ya kan? Tak apa. Banyak juga orang-orang yang pergi tahu lagi pulang, alhamdulillah. Tapi hamba Allah ini tadi, ini cerita Syekh Ali Jabir, gurunya di Madinah, yang menceritakan tentang bagaimana besarnya orang yang bersedekah ini pahalanya, tuan-tuan. Bersedekah jangan takut miskin, tidak ada itu. Ya, tak pernah orang suka bersedekah jatuh miskin. Ya, bahkan bertambah-tambah lagi kekayaannya. Paling tidak ada 3 fadilat orang bersedekah ini, tuan-tuan. Kelebihan orang bersedekah pertama, Allah mudahkan urusan dia. Ya, mudah urusan dia. Hendak jumpa CM, okey. Ini barulah jumpa CM, dan jumpa PM pun okey. Allah mudahkan urusan kita, mungkin karena kita suka itu. Menghebahkan sedikit harta kita untuk orang ramai, untuk membangun masjid, membangun surau, sedekah. Yang macam cerita saya tadilah, hanya memberi makan kepada seorang nenek miskin. Itu yang Allah nilai, orang ini adalah orang yang hari-hari akhirnya orang-orang yang mendapat husnul khotimah. Jadi mudah-mudahan puasa Ramadan kali ini la'allakum tattaqun. Buah takwa ini pertama, jaga lidah. Ya, jangan cakap yang bukan-bukan, ya. Aku ini apa dia bilang, bukan lemang, bukan ketupat tapi lemang. Ya. Bukan mengupat tapi terkenang. Samalah itu. Samalah itu. Kurangkan, ya. Dan saya yakin orang-orang kita di sini, kaum ibunya, kaum wanitanya tak banyak cerita ini, saya tahu. Ini cerita yang orang suka ngongak-ngongak ni, sana tuh di seberang laut sana. Di sini saya tahu ibu-ibu wanitanya adalah orang yang boleh menjaga bicara kita, bicara yang baik karena Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga apa yang saya perkatakan ini tadi tentang ciri-ciri menjadi kita manusia yang takwa kepada Allah, banyakkan bersedekah. Ya, banyakkan bersedekah. Diganti Tuhan itu, insya-Allah. Tak banyak, sikit sedekah, ya. Dan yang kedua, jaga lidah kita daripada berkata yang bukan-bukan. Saya rasa itu saja agaknya serangkum madah kata orang, ya, sebaik lisan untuk jadi santapan buat kita, ibu-ibu kita semua pada hari ini. Jadikan Ramadan ini Ramadan yang terakhir buat kita. Mungkin kita tidak akan dapat lagi bertemu pada bulan Ramadan yang akan datang. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.